Sut ydy'n teimlo am fod yma heddi? Dyna. Mae hynny'n naturio. Dyna ni trafod be nes ti. Dwi'n gweithio i. So well. So well, can I ddim dweud? Beth fydd oed, John, ti, bod i gysio dy gyflogi? Dwi'm yn cofio, o'n i'n ifanc. Don't smoke all at once. Rwy ti'n gweithio'n annibynnol neu ran o'r tîm? Wyt ti'n gwerthfawrogi gwaith pobl eraill? Mae'n dibynnu. Wydd na adeg cyn ystyr o beth ac yn edrych yn ôl, mae'n meddwl dylis yn unig yn wahanol. Dwi'n clywed popeth fi angen, bydd yna'n cysylltiad.